Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavans on TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 1, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by the chairman of KwaGuqa branch. It's the Hustler. The Hustler. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Number one supporter lengena ngomkokotelo. Angikaze ngibone ama support Pirates aphethele into le. Abanayo. Abanayo. And i-Sundowns. Yeah, abanayo. And i-Sundowns is the only team lekhona ukuthi ilethe abantwana e-stadium badlale. Sundowns is the only team lenakekela abantwana. Hayi laba. Ushintsha guluva nalabangani bakhe. Lama Pirates. Yeah, okay. Yeah, let's get to business. Let's get to business. Bangene, bangene. Sibo. Yeah. Yabona njengoba ngime la. Yes. Angisi happy. Akho happy. Angikho happy. Ukhala ngani? Ngaphandle kwe-referee. Bafo. Bafo ngaphandle kwe-referee. Bafo ngaphandle kwe-referee. Sibo. Cardoso. Hayi, asimkhululeni. Uyaphela. Kunenye ingoma abadlala athi mkhululeni ahamba. Yeah. Asimkhululeni ahamba. Uyaphela. Angi-understand lento afuna ukuyenza and i-Sundowns ayidlali lento le ngiyibonayo mina. Ifana fine. Izosijwayezisa nge-Pirates. Yeah. And i-Pirates ayikho. Iswa. Because sishaye. Yeah. Manje namuhla yini lento bekazenza? Asiyazi. Yini lento bekazenza? Asiyazi. And Sithibo, Yeah. njengoba ngila Yeah. ngithi mina abo Teboho Mokoena. Yeah. Abo ubani abo Mvala. Yeah. Abo Murray. Yeah. They must give back eBloemfontein. Yeah. Bathumele imali zemasapota bagibele emabhasi beze bazosapota labantu bahola imali eningi. Yeah. Abo Themba Zwane Soweto itaxi kose ibhatalwe yibo, ama-transport kose abhatalwe yibo. Yeah. They must give back to Mamelodi Sundowns. Bayahola labantu imali eningi. Bangabi We need people bangabi greedy. Yeah. We don't need greedy people. Amabhasi bangabhadala abantu aba kuziwe kuzobukela igame. Yeah. Yeah, and into engishoyo Khala Hustler. athi ngihamba. Khala Hustler. uRulani, lalela, oh, uRulani izolo uwine 9, udlale 9 yamagame, udlale 9 yamagame uRulani Mokwena with 6 win and 3 draw. Yeah. Let me keep quiet. Why bangabuyisi uRulani? I'm sending it to the management eSundowns. Why bangambuyisi? Rulani udlale akalusanga e-Egypt, e-Algeria since aqalile akalusanga. Yeah, Algeria since aqalile akalusanga. Yeah. Yeah, and into engifuna ukuyisho, Sithibo, ne into engifuna lama Pirates nalamaqanda wabo abawenze Soweto. Akusikho Soweto. Bangazoyenza la. Bangasideleli la. La i-home ground yethu. Yes. Uyabona? Yes. You understand? Yeah, and congratulations to Kaizer Chiefs, izolo iwinile 1-0. Noma badlala ibhola le find find ayikho le nto le. Cabanga ni-travel lesibonakale enibhadala imali eningi ngawubheka i-Kaizer Chiefs, yini lento benibheka lapha? Mara njengoba umsebenzi wenu and siyanibonga, Sithibo. Yeah, and ngiyabona ngathi uMudau no PhD ngathi bayilungisa indaba yabo, ama cold drink nokudla. Siyabonga.